Nema što ima. Nema, to kad jutro puhne u raštige, samo onda sam dobri. Vidimo sad kako stoji. Nije još stiglo kako da se vidi. Aj prođe vam vidjeti s njima. Evo neće više. Evo, vidiš da ono mora imati snage i snage da okrene. Vidiš da on nije sad da je navagnut ili nešto. Da. Da bi on sam okričio se da on nema tu vitra, nikog vidiš. Može ovaj vjetrić, a? Mama, vjetrić bi pomicao sve. Ne bi ovo. Nije kako se dole vije sine. Ona odvojite samo. Odvojite na sredini samo. Evo ja ću im sad pomakati. Vidiš, ona taka napravite da ona mora letiti. Vidiš. Samo ona. I ti jučer išao dole na dženazu? Braćo draga.